Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, saya mau ganti ini ya, kabel fleksibel. Ini kan rusak, ini mau saya ganti ya. Saya sudah dapat kemarin tuh harga berapa ya, 200 kalau nggak salah. Mudah-mudahan barangnya bagus ya, tapi kalau saya lihat sih masih bagus ya. Dari konektornya ini enggak apa ya, enggak ada yang gosong lah, enggak ada yang gosong, bagus. Oke, ini dudukannya dapat juga. Ini udah ada dudukannya sih sebenarnya. Kita lepas saja ya. Oke, kita lepas coba ya. Ini sempat ini patah yang ini teman-teman nih. Ini patah ya. Saya lem pakai lem besi. Saya diamkan cukup lama teman-teman. Jadi ini adalah kabel fleksibel yang menghubungkan dari mainboard ke kamera ya. Kita mau ganti, saya belum pernah buka sih ini. Coba saya buka ya, mudah-mudahan berhasil ya. Jadi saya mau buka ini dulu ya, karet ini harus dibuka. Ini lem-leman saya ini tadinya kan patah. Ini patah, saya lem teman-teman nih, saya lem ya. Coba kita lepas, mudah-mudahan nggak lepas ya lemnya ya. Kita lepas. Ini karetnya lumayan susah nyarinya ya, karet ini. Hati-hati, jangan sampai putus. Sudah lepas ya. Tuh ya, udah lepas ke bawah ya. Nah, udah lepas ya. Oke, jadi ini tinggal kita lepas ini. Ada bautnya teman-teman, pas. Oh ya, bisa. Oh, kita lepasin dulu nih yang ini dia masih di lem. Ini kita hilangkan dulu lemnya, baru bisa dilepas. Bisa pakai blower bisa, tapi janganlah, kalau mau aman jangan dikerek-kerek gini aja. Ini masih nempel yang ini lemnya. Udah lemnya ya, sudah lepas. Ini kan gini, ditempel ke sini, gitu. Kita lepasin dulu lah. Kita lepas yang ini ya. Setelah dilepas tadi itu, terus kita lepas ini. Lepas. Jadi dalamannya seperti ini ya. Jadi dalamannya seperti ini teman-teman. Seperti ini dalamnya. Dia begini. Nah, begini ya teman-temannya. Nih. Jadi ini tadi lepasnya itu jatuh ya, akhirnya dilepas sendiri gini.
Ini hanya dilem ya, kita lepas. Nah kan bener. Oke, hanya dilem aja. Oh, ini ada bekas lemnya. Oke, sudah. Kita ganti dengan yang repair. Nah ini harus benar-benar presisi ya teman-teman, dirasain dulu. Kalau udah pas baru ditekan, karena ini konektornya itu kecil. Kalau rusak ya wassalam. Kita tutup ya sekalian ya, biar nggak goyang-goyang. Sekarang kita tinggal pasang. Jadi seperti ini, kita tinggal ikutin ini, muter-muter sini ya, sini dia muter-muter, diputer terus dia masuk sini. Kita lem. Kita baut dulu biar dia nggak lepas. Pasang. Sudah terpasang, alhamdulillah. Oke teman-teman, udah terpasang ya. Ini saya kasih lem besi Ardalit biar kuat ya nanti dia. Ini sudah saya ganti yang lama, yang baru siap dipasang ya. Oke, jadi seperti itu ya teman-teman tutorialnya, cara mengganti fleksibel kamera. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.